И чекхдаьллачул тӀаьхьа шайх Нуруддина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиарх лаьцна дуьйцу. Кхиар муха хилла цуьнан жималлехь. نشأته صلى الله عليه وسلم аьлла цо. ولدت آمنة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يتيما. Делан элчан нанас, Аминас, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бо бер долуш вина ву. Бо бер долуш вина ву бохург хӀун ду? بعدما توفي أبوه عبد الله. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, да Ӏабдуллах веллачул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бо бер долуш вина ву цо иза, бо бер долуш дуьнен чу ваьлла ву иза. И бохург хӀун ду, шен да веллачул тӀаьхьа, да дийна а воцуш дуьнен чу валар хилла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فكفله جده عبد المطلب ورعاه. ТӀаккха цуьнан дас Ӏабдул-МутӀалиба шена тӀе а лаьцна, цуьнан Ӏуналла а деш, иза Ӏалашвеш, кхобуш хилла ву иза. Да воцу дела цуьнан. وأرضعته أمه أياما. Цхьана деношкахь, цхьа дагардалла долчу деношкахь цуьнан нанас вакхийна хилла иза тӀаккха дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа. Аминас. ثم أرضعته ثويبة الأسلمية. Бану Аслам олуш долчу тайпанара Сувайба цӀе йолуш йолчу зудчо вакхийна иза тӀаккха цул тӀаьхьа. Цуьнан нанас цхьадолчу деношкахь вакхийначул тӀаьхьа, оцу Сувайба цӀе йолуш йолчу зудчо вакхийна иза тӀаккха. ثم أرضعته بعدها في البادية حليمة السعدية. Бану СаӀд олуш долчу тайпанах йолу оцу Хьалима цӀе йолуш йолчу зудчо вакхийна иза тӀаккха. Дуьххьара цуьнан нанас Аминас вакхийна иза, тӀаккха цул тӀаьхьа Сувайба олуш йолчу зудчо вакхийна иза, цул тӀаьхьа Хьалима цӀе йолуш йолчу зудчо вакхийна иза. Бадия бохург хӀун ду, гӀалахь а доцуш, юьртахь а доцуш, эрна арахь шайн жа дажош, шайн баж бажош иштта бехаш болу, лелаш болу Ӏаьрбой буй, цаьрга дӀавелла хилла иза, вакхавайта а, лелавайта а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь цо вакхийна иза тӀаккха. كما هي عادة أهل مكة, бах цо. И иштта эрна арахь дӀа а велла, цигахь лелаш болу, шайн жа дажош, баж бажош лелаш болу, юьртахь цхьана меттехь севцна Ӏаш лелаш болу нах боцуш, вуьшта болчаьрга дӀа а велла, цаьрга и вакхавайтар, цаьрга и кхиавайтар, иза цу хенахь, цу заманахь Маккахь Ӏаш болчу нехан Ӏадат хилла иза. Цара деш лелош хӀума хилла иза иштта. Массара а. ХӀунда деш хилла цара иза аьлчи, لإبعاد الطفل عن التلوث, цкъа делахь оцу гӀалан чохь йолу и тайп-тайпана йолу и хӀаваъ цӀена ца хилар делахь, я иштта и гӀовгӀанаш хилар делахь, адамаш цӀена ца хилар делахь, муха делахь, и вон агӀо ю, и бехдалар ду, и хӀаваъ бехдалар, я и аре бехъялар, и меттиг бехъялар, оцу меттиг боьхаллайха и жима бер лардархьама, цӀеначу хӀаваъ и эрна арадоккхуш хилла цара иза. ЦхьаӀ. ШолгӀаниг, وطلبا لفصاحته اللغوية. Цо буьйцуш болу мотт цӀена хилар, хилийтархьама дӀалуш хилла иза цара цаьрга. ХӀокху гӀаланашкахь тӀебогӀурш, боьлхурш дукха хилла. Дехьара берш, сехьара берш дукха хилла. Буьйцуш болу мотт цундела аренца Ӏаш болу. Ӏаьрбоша буьйцуш болу мотт санна цӀена ца хилла. Цара буьйцуш берг цӀенна а болуш, юкъахь долу цхьа а совнах долу дош доцуш хилла, цундела оцу Маккин охӀлано, Маккахь Ӏаш болчу наха шайн бераша оцу бахьанайна оцу Ӏаьрбошка дӀалуш хилла иза, цара буьйцуш болу мотт цӀена хилийтархьама, оцу цӀеначу маттахь уьш кхиийтархьама, кегий болчу хенахь. وبعد تمام سنتين مدة الرضاعة طلبت حليمة استمرار رضاعه صلى الله عليه وسلم عندها. И шина шаран дӀалуш хилла цара, бер шина шарахь дакхош ма дай иза. И шина шаран бер дакхо дӀалуш хилла цара, и ши шо чекхдаьллачул тӀаьхьа оцу Хьалимаса кхидӀа а витахьара иза шегахь аьлла дехна хилла цо. КхидӀа а шега лелавайтахьара иза аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда вехна хилла цо иза? لما رأت من الخير والخصب وإدرار النياق والشياه. Иза ша волчохь Ӏачу хенахь, и вехачу хенахь шена дуккха а дика гина дела, шена гонахьа, шен доьзалехь, шен дахарехь дуккха а дика гина дела, хьийкъина хилар а гина дела, шаьш лелош долу хӀума гӀоза хуьлуш, хьийкъина хуьлуш, ялта дерца делахь, хӀуъа делахь иза. Хьийкъина а гина дела, гӀоза хилар а гина дела, дуккха а и узуш болу етт белахь, бежана делахь, эмкал елахь, иза шура цо дукхалуш хилла хилар шена гина дела, и массо а дика агӀонаш шена гина дела, кхидӀа а шайгахь витахьара аша иза аьлла, дехна хилла цо, беркате кӀант ву-кх иза аьлла. Хетта дела шена, гина дела шена иза, беркате хилар. وجاءه ملكان فشقا صدره الشريف. Иза цу меттехь, оцу Хьалима ас-СаӀдия йолчохь, иштта Ӏаш волуш, ши шо кхаьчначул тӀаьхьа иштта иза цуьнца Ӏаш волуш, цо и дехар дина дела, ши малайк деана пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу шина малайко тӀе а деана, цуьнан накха дӀабиллина. Накха, грудь ю-кх иза. И накха дӀабиллина цаьршимма. ДӀа а биллина, тӀаккха ثم خاطاه, тӀаккха дӀатегна цаьршимма иза юха. И накха цуьнан дӀа а биллина, и дӀа а цӀанбина, ца оьшучу хӀуманах дӀа а цӀанбина, тӀаккха дӀатегна цаьршимма иза, فعاد كما كان, тӀаккха ша ма-барра тегна бу аьлла, меттиг а ца юьсуш, ша ма-барра юханехьа дӀахӀоьттина цуьнан иза тӀаккха. Белла а ца биллича санна, тахана чов йина хада а еш, операци еш йиллича юха и дӀатегча, мунаш ма дуьсу цигахь, иза а тӀехь ца дуьсуш, ша ма-барра юханехьа дӀахӀоьттина цуьнан иза. ورجع صلى الله عليه وسلم منتقعا متغير اللون لما رآه. Цецваьлла, Ӏада а вина шена гина долчух. Юьхь тӀера бос тӀехь хийца а белла, цӀа веана иза тӀаккха. Кхарна, хӀокху Хьалиматана а, царна а гуш ца хилла иза. ТӀаккха оцу шена хилла долчух цецваьлла, Ӏадийна, кхеравелла, бос тӀехь хийца а белла, цӀа веана иза юханехьа. Оцу Хьалима йолчу хьавеана иза, فأعادته حليمة إلى أمه. ТӀаккха оцу Хьалимас шен нене юханехьа дӀавелла иза. Вита аьлла хилла цо дуьххьара кхидӀа а иза, ши шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вахийтахьара аша иза шеца аьлла. ТӀаккха иштта и цӀа веана гичи, цунах лаьцна иштта бераш хӀуманаш дуьйцуш и хезчи, юханехьа дӀавелла цо иза оцу шен нене, خوفا عليه من الحادث تخشاه, ша кхоьруш долу, шена хила лууш доцуш долу цхьа хӀума цунна хиларна кхоьруш. Цхьа вон хӀума цунна хиларна кхоьруш, шен нене дӀавелла цо иза, хӀунда аьлча и Ӏадийна, цецваьлла, кхера а велла, и бос байна иштта и хьавеана дела. ثم خرجت به أمه إلى المدينة لزيارة أخواله بني النجار. ТӀаккха цуьнан нанас и хӀума хиллачул тӀаьхьа цхьа хан яьлчи, хӀинца вай дуьйцуш дерг цуьнан жималлехь хилла долу коьрта-коьрта долу хӀуманаш ду-кх, шадерг доцуш. И хӀума хиллачул тӀаьхьа цхьа хан яьлчи, цуьнан нанас иза Мединате вигина, зерате, шен ненан вежарий болчу, Бану Наджар олуш долчу тайпанах болу нах болчу Мединате зерате вигина, хьажа хӀотта бохург ду вай иза, зерате бохург кхузахь. Хьажа хӀотта вигина цо уьш, уьш болчу. ثم عادت فوافتها في الطريق المنية. Оцу Мединатера иза юхайогӀучу хенахь, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцна, иза юхайогӀучу хенахь цигахь ялар нисделла цуьнан, Ӏожалла тӀе а хӀоьттина. Мухьаммад пайхамаран нана. وكان عمره صلى الله عليه وسلم عند موتها 6 سنين. И лечу хенахь, хӀара ши юхадоьдуш долуш, цу новкъахь долуш и лечу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ханна 6 шо кхаьчна а хилла. Цуьнан 6 шо а долуш елла цуьнан нана. Да, иза дуьнен чу а валале велла цуьнан, да воцуш дуьнен чу ваьлла иза, иштта да велла а волуш. Дуьнен чу валале хьалха йолчу хенахь велла иза. Нана хӀокхуьнан 6 шо долчу хенахь елла цуьнан. ثم مات جده وكافله عبد المطلب وهو صغير ابن 8 من السنين. ТӀаккха жималлехь дуьйна дӀа хӀара веза а везаш, хӀара кхечарна тӀехь хьалха а воккхуш, хӀокхунна дола деш, хӀара кхиош, хӀокхуьнга хьожуш хилла волу хӀокхуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб а велла цул тӀаьхьа ши шо даьлча. ХӀокхунна 8 шо хан йолуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 8 шо кхаьчна а долуш, и Ӏабдул-МутӀалиб а велла. فاستكمل اليتم من جميع جوانبه. Иштта и хӀума хиларца массо а агӀор и бобералла кхочуш хилла цуьнан. Дуьнен чу валале да а велла цуьнан, 6 шо кхаьччу хенахь нана а елла цуьнан, хӀара хӀокхуьнан ден метта хилла волу, хӀара кхобуш, хӀара кхиош хилла волу, 8 шо кхаьччи деда а велла цуьнан. Массо а агӀор тӀаккха бобералла кхочуш хилла цуьнан жималлехь, 8 шо кхаьччу хенахь дуьйна дӀа. وتضاعفت عليه مصيبته وآلامه. И бала тӀаккха, и лазамаш цуьнгахь болу совбевлла цунна и хӀума хиларца. Массо а агӀор бобералла хилар бохург ду. Нана а дӀаяьлча, деда а дӀаваьлча, да а дӀаваьлча. И ду-кх и массо а агӀор бобералла кхочуш хилар. И бахьана долуша, баланаш а совбевлла цунна, лазамаш а совбевлла цунна, чӀагӀбелла цунна. فكفله أبو طالب عمه. ТӀаккха цуьнан деваша ву Абу ТӀалиба тӀелаьцна иза шена лело, цуьнан дола дан. وأكرم نزله ومثواه. ЧӀогӀа дика кхиийна цо иза тӀаккха. Сий дина цо цуьнан. Дика кхиийна цо иза. Вон ца лелийна цо иза ша тӀелаьцначу хенахь. كما أمره عبد المطلب وأوصاه. Оцу шен дас Ӏабдул-МутӀалиба, дуьххьара хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна волчу Ӏабдул-МутӀалиба, шена тӀе ма-диллара, шега ма-аллара, шега весет ма-дарра, шена амр ма-дарра, иштта дика лелийна цо иза. Сий деш, лерам беш, лело ма-везза лелийна цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жималлехь дуьйна дӀа иштта бобер кхиар хӀунда хилла те, хӀунда делла те цунна Дала иза иштта? ХӀунда кхиийтина те цо иза иштта, бобер долуш? Да а, нана а хӀара воккха хиллалц, цо кхуьнга пайхамаралла даллалц, даха хӀунда ца даьхна те цуьнан? Бобер долуш хӀунда кхиъна те иза массо а агӀор, хӀинца вай ма-аллара аьлчи, шайх Нуруддин боху цунна: وكانت نشأته صلى الله عليه وسلم على هذا اليتم لحكم جليلة إلهية. АллахӀан агӀор цо хӀиттийна долу чӀогӀа цхьа хьекъале долу, сийлахь долу бахьанаш, бахьана долуш, цхьа сийлахь долу, хьекъале долу бахьанаш бахьана долуш хилла цуьнан иштта и кхиар. И бобер долуш кхиар. Иштта эрна хилла дац иза, Дала цхьа хьекъале долчу хӀуманашна, цхьа хьекъале долчу бахьанашна хилийтина ду иза, иштта бобер долуш хилар, кхиар. ХӀун ду и хьекъале долу бахьанаш, хӀун ду те уьш аьлчи, وهي أن يكون مخلصا لعناية ربه. Шен Дела, шен Эла, шен Дела Ӏуналлица иза хаьржина, къаьсттина цуьнан Ӏуналле кӀелахь и хилар, хилийтархьама хилла ду иза. Къаьсттина цуьнан Ӏуналле кӀелахь и хилийтархьама. Да хилча-м дас Ӏуналла деш ву, эр дара вай цунна. Нана а цунна хилча-м нанас Ӏуналла деш кхиийна, эр дара вай. Деда хилча иза эр, деда а дӀаваьлча, нана а дӀаяьлча, да а дӀаваьлчи, цуьнан Ӏуналла дийриг къаьсттина АллахӀ хилла хилар гойтуш. Делан Ӏуналле кӀелахь и кхиъна хилла хилар гойтуш, жималлехь дуьйна дӀа. Дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна дӀа да воцуш дуьнен чу ваьлла волу иза. Жималлехь тӀаккха нана дӀаяьлла волу иза, тӀаккха деда дӀаваьлла волу иза, ден меттана хилла волу. Девешига иза кхаьччахьа, Делан Ӏуналла къаьсттина цуьнан хилла хилар гойтуша, цундела кхиийна ву иза иштта АллахӀа, я хилийтина ву иза иштта бобер долуш. وتربيته تعالى بذاته, Дала Ша кхиийна ву иза. Дала Ша иштта и жималлехь дуьйна дӀа кхиорхьама, Дала Ша цуьнан Ӏуналла дархьама хилийтина ву иза иштта бобер долуш. ХӀунда аьлча цунна тӀе дуьллур долу декхар цхьаъ. ШолгӀа делахь, цо иза хаьржина хилар дерриге а шен кхолларна тӀехь, дерриге а адамашна юкъахь уггар везниг, уггар сийлахь верг вина аьлла. И цо сийлахь вар, и уггар везниг хилар билгалонех цхьа билгало ю иза, и цу некъех цхьа некъ бу иза, жималлехь дуьйна дӀа Дала Ша иза кхиош хилла хилар, Дала Ша цуьнан Ӏуналла деш хилла хилар, тӀехь да а воцуш, тӀехь нана а йоцуш. ليس لأحد من الخلق فضل عليه سواه. Цхьа а Делан кхоллара олийла доцуш, сан дозалла ду хьуна тӀехь, хьо кхиарехь, хьо лелорехь, хьуна Ӏуналла дарехь, ас вина ву хьо, я со бахьана долуш ву хьо аьлла, цхьаммо цуьнга олийла доцуша, Дала иза кхиийна хилийтархьама. Ерриге а цуьнан агӀо, дерриге а цуьнан дахар, дерриге а цуьнан юкъаметтиг, дерриге а цуьнан гӀуллакх Делаца доьзна хилийтархьама. Цо кхоьллина долчу цуьнан кхолларшна юкъахь цхьанний ала меттиг хир боцуша, со бахьана долуш ду хьан хӀара хӀума, я важа хӀума, я кхин хӀума аьлла. Иштта и хьекъале долу, дика долу, сийлахь долу бахьанашна АллахӀа цуьнан кхиар а, жималла а бобераллехь хилийтина. فطهره سبحانه من الشرك. Сийлахь цӀена волчу АллахӀа цӀанвина кхиийна иза тӀаккха жималлехь дуьйна дӀа, шеца накъост варх, шеца цхьаьна цӀунашна, кхечарна Ӏибадат дарх цӀанвина цо иза. ومن عادات قومه الجاهلية, ца кхетам, жохӀлалли, Ӏилма ца хилар, кхетам ца хилара Ӏадатех цӀанвина кхиийна цо иза. Цуьнан къомо, цуьнан наха цу хенахь лелош хилла долчу тайп-тайпана долу, ша долу оцу вочу хӀуманех, оцу боьхачу хӀуманех, оцу Делаца накъост вархах, ширках, массо а хӀуманах цӀанвина кхиийна иза Дала. فلم يعظم لهم صنما, цкъа а цо церан, цара даздеш, цара Ӏибадат деш, цара лелош хилла долу цӀуна, жаӀарна цкъа а и езйина я цунна Ӏибадат дина а хилла дац цо. Шен жималлехь, ша волчу хенахь дуьйна дӀа. ولم يحضر لهم مشهدا, я и Ӏовдал хӀуманаш цара лелочу хенахь, боьха хӀуманаш цара лелочу хенахь, вон хӀуманаш цара лелочу хенахь цкъа а цу меттехь хилла а вац иза цаьрца. وكانوا يطلبونه لذلك فيمتنع ويعصمه الله. Циге хьавола шайцани бохуш, кхойкхуш хилла ву цара иза, оцу цӀунашна, жаӀаршна, оцу Ӏибадат дарна, кхидолу вон хӀуманаш, боьха хӀуманаш шаьш лелорна, цига вола бохуш, кхойкхуш хилла ву иза, юха волуш хилла а ву иза, Дала ларвеш хилла а ву иза цига вахарх. Жималлехь дуьйна дӀа. ЦӀена и хилийтархьама. Схьавалар а цӀена долуш, кхиар а цӀена долуш, Делан Ӏуналле кӀелахь. Цхьанне дас олийла доцуш, сан дозаллица, сан бахьана долуш, ас дина ду хьуна иза аьлла. Массо а вочу хӀуманах цӀена а волуш. Цхьа а вон хӀума шегара даьлла а доцуш, иштта хьалакхиар хилла ду цуьнга. Пайхамаралла далле ду вай хӀинца дуьйцуш дерг шадерг. Пайхамаралла цуьнга далле, жима волчу хенахь дуьйна, и бер долчу хенахь дуьйна дӀа, воккха хиллалц долу хӀума ду вай хӀинца дуьйцуш дерг шадерг. Цуьнга пайхамаралла далар иза тӀаьхьадогӀур долуш ду. وكان هذا دليل عناية خاصة به من الله. Иза иштта кхиар, иза цкъа а и Делаца накъост веш волчу метте и ца вахар, я цо цкъа а и цӀунаш, и жаӀарш цо еза ца яр, далил хилла ду иза, тоьшалла хилла ду иза, Дала цуьнан къаьсттина Ӏуналла деш хилла хиларна. Хила тарлуш ма дара иза, пайхамар хирг хилчи а. И хир дацахь, иштта хилла дацахь иза, цо цхьа вон хӀума а дина, тӀаккха иза дика волуш. Я цо цкъа жаӀаршна Ӏибадат дина, тӀаккха иза дика волуш. Пайхамарш-м цу хӀуманах ларбелла бу. Делахь цкъа а и санна йолчу вочу метте аьттехьа гӀоьртина хилла а вац иза. Ткъа Дала цуьнан къаьсттина лерам беш хилла хилар, я Ӏуналла деш хилла хилар билгало хилла ю иза, цкъа а оцу вон долчу хӀуманашна юххе я аьттехьа, я герга а иза гӀоьртина хилла ца хилар. وكان هذا دليل عناية خاصة به من الله أن حفظه من الشرك والخمر والقمار وكل عيب. Тоьшалла хилла ду иза, далил хилла ду иза, АллахӀа цуьнан къаьсттина Ӏуналла деш хилла хилар, цо иза шеца накъост варх ларвар а, къаьркъанах ларвар а, тӀеверзош долчу оцу ловзарех ларвар а, цара лелош хилла долу тайп-тайпана долу шадолу сакхтах и ларвар а. Сакхт мел ларалуш долчу массо а оцу вочу хӀуманах Дала и ларвар, иза тешалла, билгало хилла ю иза, Дала цуьнан къаьсттина Ӏуналла деш иза кхиош хилла хилар. ومنحه الله تعالى كل خلق جميل. АллахӀа цунна оцу вочу хӀуманах ша иза ларваре терра, ша иштта цунна Ӏуналла даре терра, дерриге дика гӀиллакх, хаза амал елла хилла ю цунна. Хаза амал, дика гӀиллакх ду аьлла, цу хенахь лара мел мегар долуш долу хӀума и долуш хилла ду цуьнца. Пайхамаралла цуьнга далле хьалха а, элча а вина, иза нахана юкъахь гӀаттале хьалха а, и кхайкхам цуьнга балале хьалха а. حتى كان يعرف بين قومه بالأمين. Оцу шен къоман юкъахь, оцу шен нахана юкъахь тешаме верг аьлла цӀе йоккхуш вевзаш хилла а ву иза. И хаза амалш, и дика гӀиллакхаш. Дика гӀиллакх ма ду хьо тешаме хилар нахаца. Дика гӀиллакх ма ду, хаза амал ма ю хьо бакълуьйш хилар. Хьо цкъа а харцлуьйш ца хилар, ахь цкъа а тешнабехк беш ца хилар, хьо цкъа а ямарт хуьлуш ца хилар, хьоьгара цкъа а вон долу хӀума долуш ца хилар, хьо цкъа а оьздангаллех вухуш ца хилар, дика хӀуманаш ду уьш, хаза гӀиллакхаш ду уьш дерриге. Иштта и хӀуманаш Дала цунна делла хилар бахьана долуш, иштта и хилла хилар бахьана долуш, жималлехь дуьйна дӀа, оцу шен нахана юкъахь, адамашна юкъахь тешаме верг аьлла вевзаш хилла иза. Ал-Амин олуш хилла цара цунах. Тешаме верг аьлла цӀе йоккхуш хилла цара цунах. Мухьаммадунил Амин олий. Тешаме волу Мухьаммад олий. Тахана вайна юкъера мел дӀадаьлла хӀума а ду иза. Тешаме хилар бохуш дерг. لما رأوا من أمانته وصدقه وطهارته. И цӀе цара цунна яккхар бахьана хӀун хилла ду? ХӀунда вевзаш хилла ву иза, тешаме волу Мухьаммад аьлла, оцу шен нахана юкъахь, оцу шен къоман юкъахь, хӀунда аьлча царна гина хилла дела, цуьнан леларехь, цуьнан дахарехь, баккъала а цуьнгахь долуш долу тешамаллай, и тешаме хиларрай, и бакълуьйш хиларрай, иза цӀена хиларрай. ЦӀаналлай, бакълеррай, тешамаллай цуьнгахь шайна гина дела, цо цкъа а и кхо хӀума дохош долу хӀума шегара ца далийтина дела, Ал-Амин аьлла цӀе йоккхуш хилла цара цунна. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم من العمر 12 سنة رحل به عمه أبو طالب إلى بلاد الشام لزيادة تعلقه به ومحبته إياه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 12 шо кхаьчча, цуьнан девешо Абу ТӀалиба иза шеца Шем-махка вигина цо иза. И Абу ТӀалиб ша йохкар-эцар лело воьдуш хилла цига, кхиболу Маккара Ӏаьрбой бахаре терра. Шема йохкар-эцар лело воьдуш хилла цо иза. Цо иза шеца цига вигина, ша цига воьдуш хилла. Шем-махка, Сири, таханлера Сири ларвар иза. ХӀунда вигина цо иза шеца аьлча, чӀогӀа шена и везаш хиларна, я ша чӀогӀа цуьнца хӀоттавелла, шен цуьнца йолу юкъаметтиг чӀогӀа хилла хиларна, цуьнах ша цига вахана хьаваллалц йолчу хенахь къаьстина Ӏийча, шена хала хир долу дела, шеца дӀавигина хилла цо иза цига. Оццул чӀогӀа шена иза везаш хилла хилар. وبلغ مركز تجارتهم بصرى. Бусра Шам олуш тахана а йовзуш ю и гӀала, Бусра олуш гӀала ю цигахь. Димашкъан, Дамаскан гена йоцуш. И церан йохкар-эцар лелора оцу совдегараллин центр хилла иза. Коьрта гӀала хилла иза цу хенахь. Цигахь вовшахкхеташ хилла уьш. Оцу Абу ТӀалибца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу гӀала кхаьчча, шен 12 шо долчу хенахь цо цига вигча. فرآه الراهب بحيرا. Хьалха Муса-пайхамарх, Ӏийса-пайхамарх, Ӏалайхимассалам, тӀаьхьабисина болчу Ӏелимнахах, цаьршинна делла долчу динах, и дин девзаш, Далла Ӏибадат деш бисина хилла болчу Ӏелимнахах, оцу ахӀлул-китаб, оцу жайни охӀлунах болчу мозгӀарий, оцу мозгӀарех цхьанна Бахьира цӀе йолуш волчу оцунна гина иза тӀаккха цигахь. Цига Абу ТӀалибца иза цига ваханчу хенахь цигахь гина цунна иза. وعرف فيه علامة النبوة. И гичи, цуьнга хьаьжчи, цунна тӀехь и пайхамараллин билгало евзина цунна. Цуьнан дегӀа тӀехь цуьнца хилла йолу, цунна тӀехьаьжчи, пайхамараллин билгало евзина цунна, и пайхамараллин билгало евзаш хилла цунна хьалха хилла долчу жайнашкара. Жайни охӀлунах ма хилла иза. Мусага, Ӏийсага, цаьрга делла долчу жайни охӀлунах хилла иза. Бакъдерг цу тӀехь долу девзаш болчерах хилла иза. ТӀаккха оцуьнга хьаьжча, цуьнан 12 шо кхаьчча а долуш, Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 12 шо бен цуьнан доцучу хенахь, и гичи, хӀара Маккахь вина ву, Маккахь кхиъна а ву. Кхин цкъа а цигара Мединате вахар доцург, 6 шо кхаьччу хенахь, кхин дӀасаваьлла а воцуш. Иза Шема веачи кхузий, йохк-эцар лело шен 12 шо а долуш, оцу мозгӀарна и гичи цо, цуьнца йолу и пайхамараллин билгало евзина цунна. Оцу Бахьира олуш волчу. وأمر عمه أن يرجع به خوفا من أهل دين اليهودية. ТӀаккха шена и пайхамар хир вуй шена хиъча, и пайхамараллин билгало шена оцу кӀантана тӀехь гичи, оцу Бахьирас цуьнан девешига Абу ТӀалибе аьлла, юхавига иза катоххий, дӀаваккха иза хӀоккхара аьлла. ХӀунда? ХӀунда аьлча кхийрина иза цунна жуьгтех болчу наха цунна цхьа хӀума дарна. ХӀунда? ХӀунда аьлча жуьгтий пайхамар вер вуй хууш хилла царна, делахь царна моьттуш хилла-кх иза шайх хир ву, шайна юкъара хир ву моьттуш хилла царна. Пайхамар вер вуй-м хууш хилла царна. Пайхамар вогӀур вуй, цуьнан массо а билгалонаш хӀокху Бахьиран йовзаре терра, и билгалонаш массо а уьш евзаш хилла царна жуьгташна. Делахь и шайх хир ву бохуш хилла, шайна юкъара хир ву моьттуш хилла царна иза. И шайх хир воций хиъча, и шайна юкъара хир воций хиъча, цара цунна цхьа зе дарна а кхеравелла, дӀаваккха иза аьлла цо цаьрга. Абу ТӀалибе. فرجع عمه سريعا به. ТӀаккха сихонца юхавахана цуьнан и деваша Абу ТӀалиб иза а эцна Макка. وأقام صلى الله عليه وسلم بمكة يخوض غمار الكسب من عمله. КхидӀа йолу хан пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь яьккхина, ша жима волчу хенахь, Ӏамал еш, къа а хьоьгуш, болх беш, къа а хьоьгуш яьккхина цо шен и йисина йолу хан. Болх беш, къа а хьоьгуш. ХӀунда беш хилла цо болх, хӀунда хьоьгуш хилла цо къа? ليكفي عمه تكاليف نفقة الحياة. Шен дахарехь шен девешо дойуш долу напха я дойуш долу ахча эр ду вай, даьхни, иза цуьнца тоам бархьама цунна. И гӀо лацархьама, дакъа лацархьама цуьнца дахарехь цо дойуш долчу даьхни. Болх беш хилла цо, къа хьоьгуш хилла цо. Цо беш хилла болчу балхах, цо хьоьгуш хилла долчу къинах ду. وقام صلى الله عليه وسلم برعاية الغنم. Жа дажош хилла цо. ЖаӀу хилла иза. Кхиболу пайхамарш ма-хиллара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жима волчу хенахь, шен жималлехь, ша кхиазхо волчу хенахь дуьйна дӀа, жа дажош хилла. Жа дажош хӀунда хилла те вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Къаьсттина цуьнца хӀунда вевзаш хилла те иза? Кхиболчу пайхамарша а хӀунда хилла те жа дажош аьлчи, цхьа хаза маьӀна даьккхина цуьнан шайх Нуруддина кхузахь: تمهيدا وتدريبا له على رعاية الأمم. Оцу жан дола дан дезаш ма ду и дажош хилча. Жа Ӏу олу вай. Ӏуналла дан дезаш ма ду. ЖаӀу олу-кх вай. ЖаӀу бохург хӀун ду? Жана Ӏу ву иза. Жа, и уьстагӀий ду-кх иза. Оцу жана Ӏуналла дан деза цо. Даим цаьрга хьожуш хила веза иза. Шайн хенна дӀадига деза цо уьш. ТӀаккха уьш дӀасадовлийта лардан деза цо. ТӀейогӀуш йолчу барзах лардан деза цо. Уьш хи мало деза. Массо а кепара лело деза цо и. И уьстагӀий, и жа, Ӏуналла дан деза цо церан. Оцу жана Ӏуналла деш, жималлехь дуьйна дӀа, и болх беш хилла иза. Кечам беш, кечвеш иза Дала шен умматан Ӏуналла дайта. И шен уммат леладайта цуьнга. Шен асхьабашна, шен умматана Ӏуналла дайта, уьш лелабайта, хӀунда аьлча оцу цхьана стагана, кхидӀа вай дуьйцур долчохь билгалдер ма-дарра, оцу цхьана стагана Дала тӀедиллина хилла долу декхаррай, цо бина болу белхашшай, цо уьш бар некъай, и муьлхачу тӀегӀан тӀехь бинера цо и болх ша бечу хенахь, хьай иза цхьанний кхечу адамо дина дан а дац. Оцу кепара хӀума цхьанний адаман кхечунна хилла дан а дац. Жимма тӀехь билгалдер ду иза. Цунна кечам беш. Ӏамош, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана Ӏуналла дай Ӏамош, оцу жана Ӏуналла дайтина цуьнга Дала, жаӀу хилийтина иза. Иштта кхиболу пайхамарш хилийтина. كما هي سنة الله تعالى في الأنبياء والمرسلين боху цо. Делан закон ду иза иштта. Делан суннат ду иза иштта, массо а пайхамаршна а, элчанашна а тӀехь. Массаьрга а, массо а иштта хилийтина цо уьш. Жа дажош, жаӀуй хилийтина цо уьш. ثم تاجر في أموال الناس. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и болх ша бинчул тӀаьхьа, жа дажош, жаӀу ша болх бинчул тӀаьхьа, нехан даьхница йохка-эцар лелош болх бина цо. Нехан даьхни хьа а оьций, и дохка дӀа а хой, дохка а духкий, цунах тӀаккха керла даьхни а дохьий, иза схьа а дохьий, дӀалуш хилла цо нахана мехах. فظهرت فضائله. Цо и болх бечу хенахь гучудевлла цуьнан дозаллаш тӀаккха. Иза тешаме хилар, иза бакълуьйш хилар, иза цӀена хилар, цо цкъа а ямартло еш ца хилар, цо цкъа а тешнабехк беш ца хилар, иза массо а хӀуманна тӀехь цӀена адам хилар. Хьарам долу хӀума, нехан даьхни даар, къайлаха долу хӀума, кхидолу хӀума, цхьа а хӀума цо лелош хилла ца хилар, цо и болх бечу хенахь гучудевлла нахана. Гина-кх иза. واشتهر بينهم بالأمين. Иштта вевзина иза оцу нахана юкъахь тешаме верг аьлла. Ал-Амин аьлла. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.